Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ayŏng ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Tơlơi ră ruai kơ rĭm tơpul djuai mơnuih ră anai ta ƀuh lŏn ala anai lĕ ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, tơlơi pơkah phung, tơlơi pơhil nač, lĕ lu tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi gun tăk kơ bruă mơ̆ng tơlơi mčŭt mčur ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu brơi ta ngă ră anai. Yua anŭn ñu brơi ta pơngă dăng ta pô hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa ayŏng ƀuôn sang. Kơ tơlơi anai lĕ, mơi kơsem dlăng, mơi hmư̆ mơ̆ng tơlơi pơhing rĭm čô kơ ană ƀuôn sang Đêga ta ră anai lĕ. Dŏ tơlơi hning rơngot, tăp năng dŏ tơlơi rŭng răng, tăp năng lŏm ta tơlơi mơnơ̆ng kơƀah, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi dram gơnam. Samơ̆ mơi hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp mĕt wa ah, mơ̆ng anih čar tač rơngiao, wơ̆t pơ Thái anŭn hmâo pha rel mơ̆. Anŭn anai tơlơi pơhiăp ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ, ñu pơhiăp brơi kơ mơi ƀing ih dŏ pơ Thái anŭn ngă sa bĕ. Anŭn anai tơlơi pơhiăp anŭn sa tơlơi yôm hăng tơlơi hiam klă ta hmư̆ anai yơh. Samơ̆ ñu lĕ ƀah ñu lĕ ƀing gih ngă sa. Anŭn tơlơi ngă hiư̆m pă. Mơi dŏ dlăng ka ƀu ƀuh tơlơi ngă sa anai. Kơnơ̆ng mơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ayăt ta čô Yuan đôč. Samơ̆ mơi ƀu thâo tah tơbiă pơ Thái anai lĕ jing lu bruă dơ̆ng. Nao pơ Mi dih lu tơhnal mơ̆. Hlơi pơ Mi dih. Pơ Mi dih ih ƀuh yơh. Pơdơ̆ng kah phung tăm yơh. Čô lĕ čô khua, čô lĕ čô thâo. Anŭn lĕ čô khua čô thâo ƀuh lĕ hă, ƀing ñu mơtlaih ană ƀuôn sang. Hă čô Wia Mơthom ih kơ kơsô hlâo dih. Kĭ ană ƀuôn sang ta. Dŏ anih Campuchia, tui nao anih truh anih čar tač rơngiao. Anŭn yơh. Leh dơ̆ng ƀing ñu nao truh pơ dih leh, ră anai kâo hmư̆ lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀing tơpul mă bruă, arăng đuaĭ hyu. Kiăng pia rĭm sang jơnum kĭ, tŭ jum mơnuih ƀuôn sang Đêga ta lĕ. Dŏ anih čư̆ Thái Lan. Pă anih tơnap tap lĕ arăng či pia, pia anih čar tač rơngiao. Samơ̆ kơ tơpul sang ană čư̆ ñu lĕ hiư̆m pă. Mơi ƀu kĭ ôh. Yua hơget. Mơi huĭ ƀu hmâo dram gơnam djru. Anŭn tơlơi anai Yuan đặt câu hỏi tơdah mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih mĕt wa ah. Wia Mơthom ƀu hmâo kĭ ôh, ƀing ñu anŭn nao truh mơ̆ hă čar Mi hă. Anŭn yơh, mơ̆n tơlơi anai Yuan pia kăn đặt câu hỏi. Leh dơ̆ng ră anai dơ̆ng hăng tơlơi tơña pơkah phung dơ̆ng lĕ. Ră anai lĕ pơčih anăn. Leh dơ̆ng čih lĕ anăn ră anai dơ̆ng lĕ ƀing ñu tơpul ƀing ñu lĕ lĕ. Ƀing mă bruă, tơlơi ñu lĕ, gah ană čư̆ anai lĕ ñu lĕ, djơ̆ yơh. Tơdah ta kĭ lĕ hiư̆m ta hmâo ană djru kơ ñu. Pơ ta lĕ ta hmâo kơ abih bang bruă ană đuaĭ arăng tơlơi čư̆ hiư̆m pă ta čang. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp, tơlơi mơi yơh ră ruai kơ ană ƀuôn sang Đêga ta hơnai lĕ, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ta ƀuh. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ anŭn rŏng nao sơrai yơh. Anŭn mơi ră anai mơi ƀu djơ̆ bơni kơ ƀơ̆t pô dih ƀơdah pô anai, kâo truh pơ Thái anai, thun 2018, truh pơ Thái. Kâo ka ƀuh ôh ană Jrai pê Đêga ta. Kah ană čư̆ rơbia rơbreh, djru ană ƀuôn sang Đêga dŏ čư̆ Thái Lan. Phrâo anai đôč kâo ƀuh 2023. Hmư̆ hing lĕ ană čư̆ pơkôp pơkôp prăk djru ană ƀuôn sang ta. Pơ Thái anai, čô tơm čô tlâo pă kĭ breh. Hmâo. Mă mơ̆ng 2008 dih truh ră anai anŭn kâo ƀuh anŭn. Ƀiă đôč ƀu ƀuh ôh. Kơnơ̆ng ñu thâo wai lăng mă čem ană ƀiă ñu dah dŏ pơ Thái, mă ayŏng adơi ñu, kơnung djuai ñu đôč yơh. Tui anŭn mĕt wa. Leh dơ̆ng tơ ñu pô wơ̆t tăm yơh hơnai yin liệu gah chính quyền Hà Nội mơi hmâo hrăm ar brơi tơ ñu, ƀing ñu ngă mbĭt, mbĭt hăng Yuan yơh. Anŭn hơnai ƀing dŏ pơ ngao hơnai ñu lĕ pô lĕ pô dih gah Yuan, pô dih gah Yuan. Chính thức tơ ñu pô yơh gah Yuan mĕt wa. Pô dih nao ôr lĕ ƀu djơ̆ ƀing dih gah Yuan. Ƀing dih kơđuaĭ yơh mơ̆ng ơi khua. Ơi khua kơ dŏ hơdip anai hiam yơh kơ dŏ mă bruă. Pơ bruă anai lĕ abih bang mĕt wa ah. Ơi khua kơ djai lĕ, ƀing ñu djai tơ mơ̆ tơ ñu. Yua hơget kâo lĕ tơ ñu djai tui lĕ. Tơ ñu djai tơ ñu ƀu thâo khăp kơ ta ană ƀuôn sang. Rơnŭk ơi khua Wia Mơthom kơ kơsô dŏ hơdip anŭn ñu dŏ khăp. Khăp yua ơi khua Wia Mơthom anai yơh. Anai Wia Mơthom kơ djai lĕ anŭn jing tơlơi khăp ñu lĕ djai tui kơ Wia Mơthom kơ mơ̆n. Anŭn yơh hrơi anai kâo phrâo hmâo mă, mơ̆ng kơ pôl mơ̆ng Thái anai mơ̆ ayŏng adơi ta hiăp hăng mĕt Mathiu. Hiăp hăng mĕt Mathiu hiư̆m pă, mĕt Mathiu lĕ kơ čih yơh hă, anăn gah ană čư̆. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi mơi mđung tơlơi yơh tơlơi ruă ruê. Hiư̆m pă lĕ čih anăn gah ană čư̆, hiư̆m pă ană čih anŭn. Ană ñu rŏh ta dŭm čô. Mơi truh pơ Thái, ƀing ñu truh pơ Mi dih, ñu đuaĭ yua kơ anŭn hlơi. Laih tơ ñu đuaĭ kiăng ngă khua hă, ƀôdah ñu đuaĭ kiăng pơdrŏng sah. Yua hơget ñu ur thŭn 2001. Anŭn yơh. Samơ̆ lĕ nao pơdih lĕ pơtĕng anăn dơ̆ng yơh. Anŭn ơ ayŏng adơi ƀôn sang, wơ̆t brơi ih sem lăng laih hmư̆ kơ tơlơi mơi jĭt lĕ anai. Ƀing mă bruă, pôl Yuan ih thâo yơh. Anŭn kơ mơi hmâo ră mơ̆ng hrơi tơm brơi blan tơm tih lu lu wơ̆t kơ mơi lĕ. Pô hlơi ƀu ủng hộ ôh kơ bruă ur krao. Pô ƀai ƀu hmâo tơlơi nao ur krao pơdah brơi kơ ană ƀôn sang arăng tŭ juă ôh, pô anŭn anai ñu kơ Yuan yơh. Anŭn yơh. Pơ tơdah ih lĕ arăng gah Yuan mơ̆ yua hơget ih ƀu nao ôh gah Jrai ta pô lĕ ih kăn nao lĕ mơ̆. Chính thức ñu pô ƀôn ta pô anŭn ta mĭn nao kơ Yuan ta đeh. Anŭn anai mơi thâo mơi dŏ anih, anŭn čưh tơngah lian anai. Hlơi kiăng ngă tơpul. Tơpul tui kơ ƀuh anŭn ta ană Jrai pê ta tơnap tap ta đuaĭ yua arăng ngă sat sel đôč yơh. Pơ tơdah lĕ Yuan, yua ƀu Yuan ƀu iâu mă ôh hă. Nao čar Mi tơ. Anŭn yơh. Pơ tơdah kơ Jrai, yua ƀu Jrai ƀu iâu mă ôh hă. Ƀu lañ nao pơ Mi tơ hă. Huĭ kơ ruă ruai ƀu djơ̆ anŭn kơ ƀu găl ih sem lăng. Ƀu lĕ hă, ană kĭ, ană pơgeh tơpul, ană čư̆, ană ƀu lañ, ană ƀôn sang Dega tơ pơjưh Thái Lan. Hmâo lĕ. Tơpul hmâo lĕ hă. Ka ƀu hmâo ôh met wa. Kơnơ̆ng ơi khua Viêm Thom kơ kơsor hlâo dih. Ƀu lañ tơ ñu dŏ anih Campuchia. Truh čar Mi lah. Sang jơnum. Viêm Thom kơ kĭ ƀơi anŭn yơh kơ nao. Samơ̆ ñu ră anai dŏ pơdih dơ̆ng lĕ ƀu kiăng kĭ ta ñu lĕ. Huĭ ƀu hmâo anŏ čem. Laih dơ̆ng huĭ nao truh pơdih prŏng bruă ñu. Tơ anŭn tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ hlơi kiăng pơhiăp hăng kâo, tơña hiư̆m pă kơ bruă anai ƀing ih điện Facebook kâo, Thuan Siu ih ƀuh mơ̆. Tơña kơ bruă tơlơi ruă ruai. Găp mơi dŏ pơ Thái anai ruă ruai hiăp hăng ñu ñu lĕ anŭn. Anŭn mơi tui ră anai mơi mă bruă ôh ayŏng adơi ƀôn sang, mơi pơdah tơlơi anai lĕ, mơi ƀu djơ̆ pơkah pô dih, hil pô anai ôh. Yua ta ană Jring Jrai đe pơna ta sa đôč. Pơ yua hơget lĕ ta arăng yap ta mơnuih dân tộc thiểu số, yua hơget ta Ơi Adai ruah ta hmâo tơlơi đaŏ. Mơ̆ng tơlơi đaŏ lĕ hmâo tơlơi khăp yơh. Pơ Yuan ñu hmâo tơlơi khăp ôh ñu, Yuan ñu kơnơ̆ng ñu plư ta ñu či ƀơ̆ng ta, ăt ñu djru mơ̆ brơi ƀơ̆ng kơ ta. Ƀuh yơh. Yuan ñu pơdjai ta, ăt Yuan mơ̆ djru brơi anai. Pơ ta lĕ hmư̆ lĕ Dega, hmư̆ ană čư̆ yơh. Hiư̆m pă lĕ, djru mơ̆. Tui kơ hmư̆ ruă ruai ayŏng adơi ƀôn sang ta pia yua hră djăp sang jơnum, ƀu hmâo hơpŏh sang jơnum ană čư̆ hmâo kĭ ôh. Kơ hmư̆ anŭn ayŏng adơi ah. Hiư̆m pă tơlơi mĭn anai. Đưm đă ră hlâo anai ñu lĕ mơi anai tloh hmâo sang jơnum. Mơi tloh sang jơnum ƀing arăng pơkŏn tơpul hmâo sang jơnum ôh. Hiư̆m pă, hơčâo ñu tih tloh mơ̆ sang jơnum, sang jơnum anŭn prăk met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta Dega ta kơ nao hlâo kơ gum gŏp prăk anŭn kơ blơi sang jơnum ayŏng adơi ƀôn sang, ƀu djơ̆ prăk hơčâo tih ôh. Samơ̆ arăng lăng sang anŭn lĕ ƀu djơ̆ mă bruă kơ ană ƀôn sang ôh, sang anŭn mă bruă kơ Yuan. Anŭn yơh kơ tơbiă đuaĭ. Samơ̆ lĕ kơ tơbiă đuaĭ yơh lĕ pơsua ngă khua. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai mơi pơhiăp pơdih kah pô dih kah pô anai ôh. Pô mŭt kơ mă bruă Yuan hmâo sĭt, ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh. Samơ̆ tơlơi hmâo anŭn lĕ, brơi ih sem lăng. Pô kơnăp tap, lĕ pô hăng mă bruă Yuan ih ƀuh yơh. Mă bruă Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai mơ̆ng rơnŭk ơi, wia mơthom kơ kơsâo dŏ hơdip tih, hmâo mơnuih tơ mă bruă Yuan, ƀu djơ̆ mă bruă Yuan kơt ôh, ñu mă bruă Yuan lĕ jing tơpul ñu iâu tổ chức nhân quyền anŭn, human rights anŭn, hmâo. Arăng mŭt mơ̆n ƀu djơ̆ arăng mă bruă klŏm mă djru ƀơi kơ Yuan ôh. Mă bruă ană ƀôn sang ta pô mơ̆n. Samơ̆ anai kơ mơi ră ruai hăng tơlơi ană ƀôn sang Dega ta lĕ, tơlơi tui duah anăn anai lĕ mơi kiăng tơña hăng tơlơi ƀing tơ mă bruă ră anai. Mơi anai lĕ dŏ mơ̆ng tơlơi djai laih. Yua kơ tơlơi djai lĕ, mơi ƀu thâo krăn ôh kơ bruă hiư̆m pă bruă tơ ñu ngă. Samơ̆ mơi ƀuh thông tin cung cấp kơ mơi, laih dơ̆ng mơi pơhiăp brơi tơ ih thâo plih lĕ pran jua. Hiam biă tơ ih mă bruă anăm lĕ ôh tơpul dih ƀôdah tơpul anai. Tơpul ñu ta kual wơ̆t ană ƀôn sang Dega ta. Mơtô kual Jrai, mơtô ñu mă bruă wơ̆t ƀu thâo krăn pôl plơi anai pô anai ñu đại diện brơi kơ pô anai yơh, pơala brơi. Pơ Dak Lak, ñu đại diện brơi pô anai, kơ Dak Lak mơ̆n. Pơ Pleiku ñu đại diện kơ Pleiku. Samơ̆ klâo pôl klâo čô đại diện anai lĕ brơi ñu thâo krăn bĕ, ayŏng adơi ƀôn sang, ană tring ñu pô đuaĭ kơdŏp. Laih brơi ñu thâo ƀuh bĕ kơ arăng tŭ juă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ƀu kiăng tŭ jum tơ ñu ôh, huĭ rai truh pơ Mi anai prŏng tơlơi, prŏng bruă ngă kơ Mi. Ƀuh yơh. Yua tui anŭn yơh, ră anai hlơi pơkah. Yuan ƀu mơkah ta, ta pô kah tơ̆ng pô. Anŭn anai kâo hmâo ruai lu wơ̆t, lu wơ̆t ană ƀôn sang Đêga dŏ čar Mi dih, ñit ñu ƀing dŏ mă bruă đưm đă ră hlâo dŏ mă tơkai tơngan Yuan anŭn. Hlâo dih ih kiăng lăng kơ lĕ video mơi hmâo mơ̆, wia mă thâo mơ̆ ruă ruai anŭn. Dŏ mă bruă anŭn. Hlơi anŭn. Hmâo anăn abih mơ̆ng anŭn mơ̆ng lik črang ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơnuih ta ƀuh hmư̆ arăng hiăp, hmư̆ arăng hiăp đôč ñu ƀu lăng ôh. Ñu tơƀuh ôh. Yua anŭn mơi dŏ ƀơi màn hình anai lĕ, ƀơi rup anai lĕ kiăng rĭm čô ană ƀôn sang ta thâo klă. Laih dơ̆ng ƀuh pơñen kơ abih bang hlơi mă bruă Yuan. Pô ñu anŭn ta mă bruă Yuan tăp năng ñu lĕ ƀah arăng lĕ kah Yuan kơ Yuan. Ană biă ñu pô dŏ hĭ Yuan ƀơi, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Laih dơ̆ng ñu lĕ arăng kah Yuan, arăng kah Yuan, laih ñu ƀơi yơh, ƀơ̆ng prăk Yuan. Ih ƀuh. Tơlơi anŭn yơh abih bang bruă tơm ñu pơhiăp tơm anŭn đuaĭ kơ ñu sĭt jing. Anŭn hơnai mơi dŏ pơ anai lĕ mơi anŭn ƀuh ƀơi pơdah bruă anŭn pô anŭn yơh mơi bơni. Pô ƀơi ƀu mă bruă ôh, pô anŭn dŏ pĭt, pô anŭn thâo ñik, pô anŭn thâo kah phung, pô anŭn mơi lĕ yap ñu mă bruă kơ Yuan. Tơdah ñu lĕ mơi anŭn tŭ anai tŭ. Hiư̆m lŏn čar pơ Mi tah. Ră anai djơ̆ mơ̆ ñu tơlơi dŏ pơ Mi dih lŏn čar dŭng pham ta pơkŏn hiư̆m pă sơri tơi. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ƀôn sang khăp ing Jrai New Free hăng tơlơi yet leh. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơdah lăng tơlơi anai grăp hrơi mông ană ƀôn sang. Bơni ta ƀă anih bye bye.